Сәлам барығызға. Эфирда Smile News. Иң кызыклы яңлыктан һезне Айлина һәм Лилия таныштыра. Безнең менән калыгыз. Лилия, һин балалар баксаһына йөрөнеңме? Әйе, миңа анда акча торган, бик теләп йөренем. Ә нишләп? Нурзиләнең сюжетын карагач, үземнең балалар баксаһы исемә төште. Көндә уйнап ярлап йөргән кебек истә калган. Ысынлап та, байрам өчен төрле саралар. Бер вакыт көз байрамында Көзһылу миңа шул тиклем охшагайны. Уны ебәрергә теләмәй, хәтта елап ебәрдем. Күңелемезгә шул, Лилия. Нурзиләнең сюжетын кызармаларга күрәтәйек. Ошо көндәрдә бөтә балалар баксаһында Сөмбүлә байрамы яки икенче төрле көз байрамы үтә. Без Сибай калаһының Зулпылар балалар баксаһына кунакка килдек. Берничә минуттан байрам башлана. Кескәйдәр шигырьләрен кабатлап, иң якын кешеләре алдында сыгыш яһарга әзер. Көзгө көннәр бик күңелле, яки мимеш сәлбеше, помидор, карбуз үскөрә, алмалар дөлөп төшә, төрле төстәргә бар иде бояй гелә, шатландыра барбызы, һәла яшел сәменән. Бүгенге байрамга мин шигырь әзерләнәм. Көндез халкын ел эсә, таң менән кырау тишә, кышты болыт каплаган, кыздырма егесе. Бүген байрамда көзде озатабыз. Көз килгән, көз пыял үтсеш килгән, кайындар, тирәктәр таллап, аранат күзләк кигән. Көз килгән, тиш килгән икән бүген, күбет хорандырмаса, сага барып ингән. Сөмбүлә байрамына халык көзгө уңыш йыйып алгас әзерләнә башлаган. Иң уңган откор кызды Сөмбүлә итеп киендереп майданга алып сыккандар. Бүгенге сарала Көзһылудан тыш тагы нимәләр күрәбез икән? Һорашайык. Минем исемем Маршал, мин бүген уңган уйнайм. Көзгенә уңыш йыябыз. Бүген байрамда мин бәйәм. Исемем Ильяна, мин бүген көзгә япрак уйнайм. Йырдар, шигырьләр, бәйрәмдәр Байрамда балалар үзләренең йыр шигырьләрен ишеттерде. Кызлар япрактай осып йөргән, бәйзәрен, малайлар откорлыктарын, тизлекләрен күрһәтә алды. Кескәйләргә табигать мизгелләре менән танышу өчен бик әһәмиятле сара. Бүгенге байрам безнең көзге уңыш байрамы дип атала. Безнең быелгы елда нинди уңыш алганбыз, нинди уңышка өлгәшкәнбез дигәндәй балаларга шул максатта үткәрелә. Балалар байрамга бик итди әзерләнделәр, чөнки уларның бу яраткан байрамларының бере, чөнки уларга ата-әсәләргә әзерлек бик охшай. Сара кызлар малайлар әзерләгән күмәк бию менән тәмамланды. Байрамга килгән ата-әсәләр кескәйләрде дәрәү алкышларга күмеп озатты. Афарин, шулай итеп, матур Көзһылу елда безне куандырып, мул уңыш килтерүен һорап, уның менән киләһе очрашканга тиктән хушлашабыз. Ә безне алда күңелле, таулы-бозлы, кар-буранлы көндәр көтә. Кыш аена юл бирәйек. Нурзилә Яхина, Радмир Сенсурин, Гөлгүнә Рискилдина, яңлыктар өчен. Ноябрь Япониялы балалар байрамы. Өз 5-7 яшьлек кызлар малайдар матур итеп киенеп, ата-әсәләре, улата өләсәйләре менән изге урынга баралар. Ул көн Сито-го-сан дип атала. Тәрҗемәһе ябай гына. Сито 7, Го 5, Сан өз дигәндә аңлата. Борын ошо көндә малайдар беренче тапкыр милли ыштан хакама. Кызлар оби дип аталган билбау таккандар. Ә бездә милли киемне бәләкәстән киергә, көндәлек киемдә кайһы бер атрибутларны кулланырга була. Әйе, мәсәлән, сестрәгә сулпы үрергә. Теремок балалар баксаһында халыктар дуслыгы фестивале булып үтте. Унда балалар халыктарның иҗады, яшәеше хакында, шулай ук милли киемнәр турында ла бик күп мәгълүмат тупланы. Безнең республикала төрле милләт вәкилләре яшәй: урыс, сыуаш, мари, удмурт һәм башкалар. Башкортстанда ниндәй таулар бар?
Дуслыкка, халыкара татулыкка юнәлтелгән был фестиваль барыһына ла хуш килде. Айлита Янбаева, Радмир Исәнголов, Гөлгөнә Рискелдина, яңалыктар өчен. Афарин, ижади үрдәр теләйбез. Ә бездә тагы бер шәп яңалык бар. Яңырак кына безнең коллегабыз Өфөгә барып кайтты. Унда уга диплом һәм бүләк тапшырдылар. Сәяхәт үҙенә оҡшағанмы? Һорашайыҡ. Журналист ҡайҙа ғына барһа ла, нимә, нисек, ҡасан һорауҙарына яуап табырға ашыға. Бына Зөлфиә лә Өфөгә етеү менән сюжет әҙерләй. Тырышҡандың даны сыға тиҙер. Ысынлап та, Зөлфиә 3-нче класта ғына уҡыуына ҡарамаҫтан, бал ҡорто кеүек тырыш ҡыҙ. Мәктәптә тик 5-ле билдәләренә өлгәшә. Гөлдәр бейеүе ансамбле менән Өфө, Силәбе ҡалаларына, Абхазияға барып ҡайта. Телевидение түңәрәгендә үҙен алып барыусы корреспондент булараҡ һынай. Унан тыш ҡала, республика кимәлендә уҙғарылған сараларҙан ситтә ҡалмай. Афарин! Мин Зөлфиә, миңә 9 йәш, мин 3-нче Б классында уҡыйым. Мин Гөлдәр ансамблендә йөрөйөм һәм телестудияла йөрөйөм. Мына яңыраҡ ҡына Өфөгә барып ҡайттым. Өфөгә ниндәй маҡсат менән барҙың, Зөлфиә? Мине унда бәхетнамәгә тура эфирҙа саҡырҙылар. Унда миңә һорауҙар бирҙеләр. Нисек һин ҡоролтай конкурсында ниндәй урын алдың? Нимә бирҙеләр? Тураһында һорау бирҙеләр. Мин унда 1-нче урын алдым. Бүләккә надувной матрас бүләк иттеләр һәм ошондай диплом. Һаумы-һаумы әкиәтендә айыу менән төлкө әкиәтен һөйләнем. Был интернет конкурсы булды. Үҙемде әкиәтсе кеше булып күрһәтергә теләгәйнем. Өфөгә барыу миңә бик ҡыуаныслы булды. Сөнки мин унда тура эфирҙа булдым. Мине бөтәһе лә туғандарым, кешеләр, бөтәһе лә мине ҡаранылар. Тура эфирҙа һорауҙар да булды. Хатта телефондан звонить иттеләр. Тура эфирҙа төшөү ҡыйын түгел, сөнки унда бер дубль ғына төшөрәһең. Ә сюжеттар, съемкалар төшөргәндә, унда 5 күп съемкалар эшләр кәрәк. Бер ваҡыт айыу турғай тотоп алған, ти. Тәк, бөгөн нисә хәле? 3. Теге ваҡыт төлкө өйрәк тотоп маҡтанғайны. Мин дә бөгөн маҡтанайым әле тигәндә. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы ойошторған. Һаумы-һаумы әкиәтендә 1-нче урын алып ҡайтыу. Оло мәртәбә. Ҡотлайбыҙ. Яңынан-яңы еңеүҙәр теләйбеҙ. Әкиәт ул халыҡтың уй-хыял емеше. Ә беҙҙең Зөлфиә ниндәй хыялдар менән йәшәй икән? Мин ҙурайғас, ҙур экранға апайҙар кеүек тапшырыуҙарҙы алып барғым килә. Был сәйәхәттә ниндәй тәьҫораттар менән ҡайттың? Миңә Өфөлә барып ҡайтҡанда миңә экскурсия үткәрҙеләр. Унда беҙ тамыр тапшырыуына инеп сыҡтык. Унда миңә бүләк иттеләр. Нисек апайҙар эшләйҙәр, бәпәйҙәр. Унда миңә ныҡ оҡшаны. Тамыр телестудияһында мине интервьюла алдылар. Шуға күрә оҙаҡламай мине радионан да ишеттерҙәр тип уйлайым. Ҡыҙҙар, малайҙар, әгәр ҙә һеҙ ҡатнашырға теләйһегеҙ икән, ҡатнашығыҙ, бөтә нәмә һәйбәт буласаҡ. Мин һеҙгә уңыштар теләйем. Әйткән теләктәрең, уй-хыялдарың тормошҡа ашһын. Арыҫлан Махмутов, Радмир Исәнсуллин, Гөлгөнә Рискелдина, яңылыҡтар өсөн. Беҙҙә әле бараһы ла ишетә, күрә. Телесемде аңлап бөтмәйем, Айлина. Ҡасандыр тапшырыуҙар тауышһыҙ булған. 1934 йылдың 15 ноябрендә беҙҙең илдә 1-нсе тауышлы тапшырыуҙар сыҡҡан. Аллаға шөкөр. Сөнки тауыш ярҙамында бик күп мәғлүмәт еткер була. Тулыһынса килешәң, Лилиә. Был беҙҙең һуңғы яңылыҡ булды. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар. Һау булығыҙ. Хушығыҙ.